Ay norok tini ni mai rok lagi mar Manjak Kha. Mai masaya ko. Mai masaya. Norok tini salpung ni mai masaya ko. Jeta tabuk tini khorok sa waria senggai je o jaga tabuk sakham ye kelai tonggo. Engke belai no khairogo. Borok tini salpung ni mai si masaya ko engke jeta tabuk nini mia rong le mai desa kha norok. Mia kha oro doctor ne mai Mla Rok abo bok long ni chai tonga ni sak. Jatran lam sogo hani hai chin jorani so engke chung tini phai sok paikha chungno tini khorok sa jeta tabuk jibiwa tongnai rok chungno tini phun call khai chungno sahor ma bai chung tini phungni simi phai sok paikha chung tabuk jibi hospital no engke chung borokni khub tei khnai na lainai borokni tamo somosya ngai tongkha yakba tamo jungjal no tei borok chungno tini call khai horka Haji ingke chung borok bai kok salai nai nai jeta yang norok nugui makna je chini ganaro chini bai ni mano jeta tabuk bai nono chini channel puina lam sogo ingke tabuk ani saya kado angka abo angto buri saburo ani sla abo to samsak lai tongkha sigoti khayo bohok torgo yakuru bomo angka rang puroi abo jibiyo phaika ani sa khaina bo rang puroi ang to tamhi sanai ani kisa saija khaini naiji acha ingke tabuk jeta nini loge nini sai jeta hamyang mani tini khizra te koidin long kha abo de ai mas tini bai koidin kha jeta tini bai kha abo tini bai tin sapta kha aro phai klai phai man 2 sapta 2 sapta oro nogo tongkha 1 sapta ingke tabuk jeta norok o jibi hospital phai norok no doctor rok jeta nini loge ni ruk tamo rong saka abo kha lebar no stong sago liver jaundice lebar hiye abo kha tau kha thui abo tui sonani hi sai tongo aga abo manya abo kha jung lekha roibo khna sone hatani hingtona abo kha tau kha joba se mayang tongkha angkha Wanama Singcha Singcha tabuk nini jeta bokha klema tongkha ang tau tam khainai ani kisa saijo khaina naije saijo nanong to abuno sanani hiya nangno kisang Kha Bohok khemani se jeta tabuk nini loge kok rok do saiman ani chila abo kok samaya joba jeta kroi chung jeta nini loge no chung nu Kha Bohok ase portolma abo khe tamni bagai bohok rok tor khana saijaman abo bohok tor man kha abo bini tongti no tor sai khemani bohok tori pheke tongti no tor sai khemani abo e mas ni busiyo abo kamun sai ni sanumaya so abo no chung jora siruya abo bagai no tabo anga khiye somi sang tongkha bipor no klaikha buri sabro srai bo sikon bawo tumanu sanai rango bo kuroi nogo ba ni bisa rok tan tongo buri bisa bawo se jeya mai sima sa yang tongna tabuk jeta norok o jaga 3 sapta hai kai tong teka hospital tini sijra tei doctor norok no kuno report dia kota report riya chung to baw tor rok tor bai kha tama khayele khayo hipabo betha kayo chikisa khayata chini rangpuri ni bagai no abone bagai chung akiye bipor na tong ani ni chela rok ke tam rok khai ani chila age phwani chila to pati kam tang tongo tabu khaya abo to boto sole mayang thongka ba bini khaya kisita na buru bukuri kha abone bagai bo akiye klai tongo ke tam rok khai ang mungsa khaya ang khai tang chana bisa to nini jeta loge bo pati rok sam khai ang de jeta nini loge ani loge ani chila to khayo bo pati rok bo kha pati khaimane abo Tripura Motha ge tabuk Tripura sa ge jeta tabuk nangni loge ni je Tripura Motha ni luku rok no ya khaba jeta chini Tripura sa rok no nang tam kok pachana mo chung jeta nini chala tabai ang buno sanam jogo abo ani chlane pati rok Tripura Motha rok ani ksa saijo khana nai tho ani chlano ka ham khaye sinaga ang ba ki bichar mangna bo buksa nai si to ana bo naya kha angla upai kuri taila angla taila samaya nini kamini ani kamini mo oro Santipur jogi sora pesa thol di pesa to jeta tabuk nini mumbai ani mungka kukuti Tripura ani chlane mungka gunung Tripura ge tabuk nini cherai rok le phoro busu rok tong ani cherai rok phroba phorok ba chla prongna buri phokta ge tabuk jeta nini cherai
जों अ जागोन फाके खरक नै या ताबुक जेता नगो तंगनाय रक बरके तामो रके साइ तंखना ताबुक Tamo bo kha masaya matong nai. मासाया Bono ara kotor bo kuroi, sigun bo kuroi. Oro ani ma babu mama bo kuroi. Ani jati bu gusti si kuroi oro. Bola ai si tongkha. Thoi bo sia ham bo sia. के ताबुक नरक लुकुरंग नि चुबा chung nangai tongkata Oh, coba sung nang tango. Ani sabang sunang tu. के खनानि मांखना जेता ताबुक जेबिनि छाइ ताबुक हामियांगै तंमानि और जिबिव तिनि सब जरातै साल 3 सप्ता का फैसा बरक अ जागान बरक सरि हामियांगै तंगो गो जों चाइ तंनाय जेता जिनि जेबिनि चला खरकसा जेबिनि बसाबाय जों कक सालायनायानो ताबुक फायदिके जों जेता बिनि बसाना सुङिनायानो बुफुर रंनि सिमि जेबिनि बाबुनि अ जेता रुगि रक उंखा नियाखबा तामो रखे उंखा जों जेता बिनि बसाबाय जों कक सालायनायानो फायदिके आं केमेरामेन कयनाय जेता yang camera फायनानि बागै अच्छा ताबुक जेतानिनि बाबु ताबुक हामियां मानि तिनि सिजरातै जों अ जागा खोनापाके सप्ता 3 सप्ता नै निनि बाबु के पुइला तामो रखे उं मानि Babu pula orang mana kaya cuma seru yang muka kena. Bahaya na tongkre bini bohok toro, ingka yak toro rubungo orang tanggo. Hai na din pare sagai tanggo ta. Kita pujon to hamli abo. Ingka cuma tahu cinta kelaya bono tamu kas namnai. Ingka sini ya kau orang pukul pisa pukul. Ingka cuma puru biar deba. Gori bang borong tamu kas namnai. Ingka sini lu borong sini borong sia saja cuma kelai di ni. Coba sekali ini cuma cinta. Kelai mana ni? Ingka cuma tekesi singmung जेता निनि बाबुनि बागै ताबुक निनि बाबुनि जेता बहक तोरसाइ तंबाबा निनि बाबु के पुइला कुनु जागा रगो इनभाइट मानि रक माइजाना थांता रगो दा देरा नाकेबा नगो तंमानि निनि दा हमहाय रकै अंगै जेता निनि बाबुनि बहक तोरसा नरके ताम वानसो Yung once mana sing tamu kaya pun bini rugina sing target rugi samanya. Bini rugo tanggai, cagai beberi tinggal tongka tamu kaya asung bono target rugi samanya. Oke, dan ungo bini rog saman kenago bono rog bini rog man air kaya bengwet tinggal ini sahaja ini tunggu. Bui bet tinggal kan so. Oke, sing bono bisa kaya. Tapi bini bohong ni tu ino. Soalnya naik, ini suwi pemen pura kata saya baca bare kau ini, saya apa nak sungguh musnah tahu bebas tinggal mana ni. Ini tay ke sesung tabuk sejauh ini rokok jaga jeta jibi hak ham nokok family. Tini sejauh tin sab takai tongka. Norong nak kiki doktor rok tam ni bagai nai riput dok dia norong ni rangpui sakeri ni bagai norong ni babu norong riput nai me yang kah nak keba doktor rok kaham kan norong check up kaya tam wantu. Ang apa tu sebenarnya borong na, jeng cini rangkeri ni bagai de borong, jeng rangkeri ni bagai de, jeng nai liang kah, ke borong tam jungin naya, tam bagai ngia, ke borong sebenarnya na, ke borong saka liver nosto, kidney nosto, misago. Ayo misago sah. Ke jeng song sabana, namu dir mana, mandi mana, ini jong betong. Ada tay saya koyakin nayo on yang ke nogot kanan ini sama itu mutas bilagai. Ke kanan mang kana jeta jebi ni besani khuptei. Ke angobon kone lukorok no norok jeman sak keri borok rong no om hakin subadi jeng kebangma cini Tripura hastini kebangma daktaring ya keba jeta cini cakri khane kebangma tongo norok borok no jet mansak ini keba coba lagi jeng Tripura sa by Tripura sa jeman sak coba kangke kisah coba kangke cini jeta hamyangi tong norok pasai mana nih angka kayo mungkin ang tini borong no kebang kelangi me apa no ani jeb cuktui ang bukoroksa kok cuma tunai yang gue ang salpung macet ya karif no ang borong ni bagai jeb mansak ang borong no kebang kelang me apa no ang 200 taka jeratei ang borong no kelangi tangnai jeta borong ni tipin koros ropan catreng mungkin jeng jeta bini je buma bai jeng tegi kok kali nih no bai tabuk jeta ni logi to Tripura Motha khai tong na mungkin Jecini Tripura Motha ni kebang ma MLA kebang ma neta tongo nung borong no kita mau message serna mucung jeta nin login bagai Ang bono kaya anu bisa coba so khai tong ni. Abo no message serna ni sokota. mane phai na bagai phai na bagai. Ada coba so khai tong bisa rang kok bisa ni bagai bisa. Ada kisah misa de ani celana jiki sa khai na baik ke bisa rela mang na. Abo na abo cinta nang tong le bai. Tahu cek kok maya kita kok si samanya. Tau kurang cekroi, burung cek muito cekri kah. jeta Ini no angaro
어느 집이 이거 안 살죠. 이제 뭉청 탕가 앙담 가네 바이. tao có đâu có mía sarin jorase bro là cái ông tung bài Taka be bay. Taka be. Taka be. Nani mangkana jeta bini loge kok semia belani mokol limuk tikala jagi tonggo. Oke, jeng obon koinai lukurok no jeta Tripura Motha ni jeta warriors rong no ang obon koinai norok jeta bini loge no coba faina nengtung gobang ma Tripura haste sini jeneta himi tongnai yakabe MLA tongnai rong no ang obon koinai jeta tabuk sini khoroksa warriors ngai je o jaga tabuk sakham yakalai tonggo. Oke, bai norok tini ni mai rok lagi mar Manjak Kha. Mai masaya ko. Mai masaya. Norok tini salpung ni mai masaya ko. Oke, belai no khairogo. Borok tini salpung ni mai si masaya ko. Oke, jeta tabuk ni mia rong le mai desa kan norok. Mia ka oro doctor ne mai lar ga bok long ni chai tonga ni sak rong ne. Ang kai sai ya tong kha. Bini babu ka ra ki ong tong kha. Oke, neng mia ni bu, mia ni mai phai su ro saka. Ang bu suri ham ya je phai mane lumjak se. Lumjak. Wanama Singcha ong te. Oke, keren mangkana jeta jebini loge kaboi musi khajagai kok semalia. Oke, jeng obon koinai chini lukurok no norok je mansak chubade jeng screen no bank number rok rinai jeta bini charai ni Google Pay number rok sangre rinai norok ajaga thangi chubadi je mansak on norok om hai video rok no share khaidi norok gobang ma chin Tripura sar nugoi je mansak chubathung norok share khaidi om hai video no jengbo belai khakamo tamni hingga jeng om hai kokma thunai ngai borok jeta chini Tripura saron jeng jalano khangke belai no khairogo chini Tripura sarok nasigi nai khangke jeng no nasigi nai jeta kaham ni video rok engke chini Tripura sarok naya jeta hamia ni video rok nang borok chini Tripura sarok gobang ma share khayo nailayo support khailayo norok nugui mangkhana tabuk jeta khoroksa chini actress hamari debar ma hanai norok nugui mangkhana gubun do phani borok bai relationship tongai jeng bonok gobang ma phuling tik jeng interview nana baga jeng kerengkha kentubar bochini interview no responsive ria phone card khai phone call busy khai ro tamni bagai singmung obon kotorma chin Tripura hastini jeta sijang nukjang tongnai rok tamni bagai tabasu jatei siring ka tong om hairona ek chonana nango tamni hingke jeta chini Tripura sani ST jeta certificate facility nawi tongnai rona om haikena ek chonana nangnai norok thangnai salkisa skang nukhna jeta chini Elizabeth ubun hasteo kaijagai thangmani das rok bai hingke om haikena ang koinai chini Tripura sarong no norok om hairona chubadi turi rong no chubadi borok khnain mangkhana borok miani mai phadisa se masao tini jibi wo tini salchani mai mase borok Wanama Singcha nasigi bohok ni jala bai borok mai mase matong o jaga jeta bini saini bagai borok romlai matong pal jeta jeng nukha jeta bini jeta chirani sudo o jaga thiro nangjak je bufani thui leptin rok langna puro go balimat langmani borok tini mai mase tini belani kablai tongo norok tini ni mai da Manjak Kha sagari ini ni mai masa ya sang mai mase ya tipin no sari matong go bislega tipin thang lagi acha tabuk norok ni tamu jengjal sagari chini jong ke sang babuno tam khai no khayo khai chini babuno namoi tisaga no soba sok khai di jong no jong tam ke sing kang khai rogo ni kang khai no thang mane ni babu bai joto jong joto no kone phal phele mane pal thane no go babuno kaham khai abar jong norong no khari ogoi sajago norok soba lai di jong kya norong no maya tong khai norong ni samlani bagai norok soba khlai jong no abota Oke, angkorong tini jeta ang tasing samani jeta 200 taka angkorong tipin chana ni khang thung angkorong kelangi thangnai tini ang obo kuno khoroksa ko koma thunai ngai rang genang go simani ko gya ang khoroksa Tripura sangai borong khairogoi angkorong rang 200 taka langnai bai obo norok tipin rok salai di ani ko koma thunai ngai ang norong jeta help khaimani obo no ang gobang chubai me phano norong ang tini je ani yak ni manmani ang norong kelangi thangka norok tipin rok salai di
Hingga जों अमा के बस कांग सालो जों चिन्ति para सानो जे मानसक आं चुबानाय आं खरचा कक मा थुनाय ngoi गोबां मालुखरक आनो चाजै आंगो कमेन्ट खायो अम हाय भिडिअ खायमानि बागै हायफोन आं बस कांग सालो जे मानसक आं चाइ तगै थांनाय तामनि के चिन्ति para सानि बागै सुद्रातै नों सुनाय तिनिनि भिडिअ फारि आं लामायाव दंखादा ताबो गावबो सामाया आं tor साउताना bohok कुनु माने रक चाइदो नोंसोर जागायावनिया कुनु चाइया माने कुनु नोंखौ तुइ किसा नोंखौ बारे गताय माने जेता पुइलाव माने कुनु माने रक चाइदम हायके bohok फुलि कुनु चाइया ना